Bonjour, bonjour à tous. Donc notre formation aujourd'hui a comme objectif la création des sites web à travers WordPress, animée par l'enseignant formateur Yassine Mersni. Donc Monsieur Yassine a déjà détaillé l'installation de WordPress dans la formation réalisée l'an dernier. Si vous pouvez nous montrer le lien, si Yassine. Oui, donc déjà on a un groupe sur YouTube اسمه Formation Informatique DRE Tunis 2 Ben Arous. معناتها vous pouvez écrire les mots-clés هذوما في ال recherche, donc تخرج معناتها ال chaîne YouTube هيا. On a déjà, كما قالت Madame Noura, on a déjà réalisé deux formations. بعثت لكم par mail les deux liens تاع les vidéos concernées. اول فيديو هي معناتها les deux هما كيف كيف, c'est نلقاوها الفيديو لهنا WordPress installation, création de formulaire. La deuxième formation, elle est encore bien détaillée لهنا وعملنا فيها la création de formulaire. معناتها on a insisté sur la création de formulaire, non pas l'installation, et surtout sur le processus de sauvegarde du site باش نسهلوا معناتها للتلميذ معناتها وللاستاذ ال processus نتاع ال transfert نتاع الخدمه من poste ل poste. Bien, on peut commencer. Ok. Donc كيما بعثت معناتها في ال lien اللي بعثته معناتها للزملاء. Donc j'ai demandé انه معناتها باش نستاليو l'un des trois معناتها serveurs web اللي هو ou bien Easy PHP وكما معناتها ذكرت مدام سألت معناتها سؤال est-ce que معناتها ما يمثل حتى مشكلة على une version normalement 32 bits. Normalement ثم معناتها les versions adéquates pour Windows 64 et pour Windows 32 في les trois logiciels هذوما عندنا معناتها احنا نخدموا مع ال Back SE بال Easy PHP, donc on peut installer ce logiciel normalement. Donc, l'installation de l'un de ces trois serveurs web, normalement, تكون كأي logiciel عادي, donc suivant, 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 il suffit que Easy PHP, أنا عندي لهنا les trois serveurs web, que ce soit Easy PHP installé, que ce soit exemple WAMP, déjà il est installé, que ce soit زادة XAMPP زادة عندي les trois هما les trois logiciels, ils sont installés. ما يمثلوا حتى معناتها يخدموا normalement ثلاثة ما عندهمش مشكلة مع بعضهم. J'ai une préférence pour EasyPHP خاطر le package d'installation de EasyPHP, il est léger معناتها ما يستحقش ياسر ressources. باش نقولوا له clic droit على l'icône لوطا, open dashboard. هذايا l'interface principale de EasyPHP, elle a démarré. Il faut tout simplement démarrer les deux serveurs. Donc là, le serveur web, on a démarré. ولهنا on va démarrer le serveur base de données وهكاك ما عادش عندنا حتى indépendance معناتها de WordPress من بعد par rapport معناتها لل système d'exploitation. نجموا معناتها ما تصير حتى erreur puisque معناتها WordPress يخدم معناتها يخدم مع Easy PHP ومعناتها ما يخدمش مع ال Windows. Donc ما عادش عندنا مشكله كما قلت لكم قبيله entre Windows 32 و Windows 64. Il suffit l'installation de Easy PHP ولا WAMP ولا XAMPP s'est déroulée avec succès. WordPress معناتها يتعامل معاهم وما يتعاملش مع ال système d'exploitation. باهي لهنا on va essayer d'installer WordPress. WordPress déjà طلبت منكم باش نهبطوا le dernier package معناتها d'installation نتاع WordPress. ها هو donc. كي ننزلوا لهنا على WordPress، على le lien معناتها de téléchargement de WordPress. انا déjà je l'ai téléchargé، je vais enregistrer déjà. هبط déjà، نجمو نشوفوه لهنا، هو le package معناتها d'installation de WordPress. باش وين باش نهزوه؟ باش نمشيو لل poste de travail، C deux points programme، باش نلقاو معناتها EasyPHP. زادنا un dossier d'installation EasyPHP Dev Server 17. Donc باش ندخلوا لهنا، باش نلقاو un dossier لهنا www، هو tout simplement le répertoire نتاع le web local. هو علاش احنا installينا معناتها ال EasyPHP؟ Tout simplement il va simuler le fonctionnement d'internet. Donc هو باش يعمل لنا un dossier لهنا www، اي حاجه نحطوها في ال dossier هذا كاين حطيناها sur internet، mais localement bien sûr، هذا الناس الكل نعرفوه. Donc باش نهز le fichier WordPress هذاك، donc copier et je vais le coller ici معناتها في الويب، في ال répertoire web local، et tout simplement je vais l'extraire. Donc باش نقول له extract here. Donc لهنا قاعدين نعملوا في l'extraction des fichiers nécessaires معناتها pour commencer l'installation de WordPress. كان نحبوا نخدموا deux fichiers معناتها deux sites web séparés، نجموا tout simplement ال dossier هذا نسميوه site 1 et on peut معناتها travailler، نجموا نعملوا له l'extraction مرة أخرى ونسميوه le nouveau répertoire هذا site 2 et on peut معناتها créer deux sites séparés. نجموا on peut commencer avec ce répertoire ولا هذا، ولا tout simplement نعملوا له l'extraction مرة واحدة. به كيفاه on va accéder معناتها على les fichiers هذوما؟ باش نحلوا مرة أخرى l'icône هذه open dashboard. ديما معناتها تمشي تخدم في ال dashboard لهنا، هي déjà محلولة، mais حتى كان سكرنا l'onglet، كي نعملوا open dashboard قلنا l'installation de WordPress، mais هي réellement la configuration de WordPress مع ال base de données اللي باش يخدم معاها. Donc on va ouvrir PHP MyAdmin لهنا et créer une base de données اللي باش يتعامل معاها WordPress. Donc nouvelle base de données، puisque في ال dossier سميناه لهنا site 1، donc on va préparer une base de données لهنا، créer une base de données نجمو نسميوها site 1، معناتها هذه ال base de données تاع ال site الاول. عندنا notre répertoire اسمه site 2، créer une deuxième base de données لهنا، donc base de données, créer site 2 pour le deuxième répertoire. Sinon, إذا كان عندك dossier واحد تصنع une seule base de données. Donc ça y est، صنعنا la base de données، ما عادش ندخلوا فيها هذيا. معناتها من بعد le processus هو WordPress معناتها il va interroger cette base de données en interne. Donc il suffit انت صنعت له la base de données، tu peux fermer وما عادش ترجع جمله لهنا. C'est pour cela معناتها simple الحكايه. وباش نمشيو نحلوا لهنا le répertoire web local، معناتها كي باش ننزلوا لهنا il va détecter déjà اللي هو ثم في ال www ثم deux répertoires. Donc إذا كان ننزل لهنا على site 1، باش il va détecter déjà WordPress اللي هو ما صارتش l'installation ولا ال configuration، معناتها مرة بركة le processus l'installation de WordPress. Donc لهنا باش نقولوا له c'est parti، باش يطلب منا la base de données، نذكروا سميناها site 1. Pour que ce soit EasyPHP ولا WAMP ولا XAMPP، normalement les identifiants ou le mot de passe par défaut معناتها lors de l'installation de ces trois logiciels يطلب معناتها un nom d'utilisateur لل base de données. Donc par défaut root وال mot de passe vide. Donc root وال mot de passe vide. هذوما deux paramètres الاخرين ما نمسوهمش، معناتها c'est pour معناتها le préfixe des tables في ال base de données، والواحد ما يهموناش ياسر، mais il suffit de fournir le nom de la base qu'on a créée ونحطوا l'identifiant اللي هو par défaut root وما نحطوش mot de passe. On peut configurer. Donc لهنا c'est parfait، معناتها il a réussi à interroger معناتها communiquer avec la base. Donc on va lancer كما قلت لك l'installation، هو يسميها lancer l'installation، mais هي réellement c'est juste une configuration، معناتها باش ينجم يتعامل مع ال base de données. لهنا يقول لنا شنو تحب تحط comme titre du site. Donc لهنا نجمو نحطو مثلا projet 1 troisième année SI. هذايا du site نتاعنا، هذا l'identifiant وال mot de passe نتاع administrateur du site. Donc tout simplement باش نحط لهنا admin وفي ال mot de passe باش نحط له 1 2 3 4 5 6، un mot de passe simple. Je vais confirmer خاطر في ال web normalement ما نحطوش معناتها حاجات كيما هكا، mais لهنا معناتها temporairement l'utilisation d'un mot de passe faible. Juste تحط le mail d'administration نتاعك comme admin باش au cas où نسيت le mot de passe admin تنجم تعمل له réinitialisation. Donc حطيت له ال mail نتاعي، et puisque احنا توا مازلنا في ال معناتها في ال mode de production، مازلنا احنا توا قاعدين نصنعوا في ال site، je vais demander au moteur de recherche de ne pas indexer ce site. بعد معناتها ال checkbox هذايا وباش معناتها باش جوجل ينجم بعد ي référencer. Donc installer WordPress. Normalement, c'est bon. L'installation s'est déroulée avec succès, donc je peux me connecter à mon site. Donc normalement توا هذايا معناتها l'interface، هو بعد l'installation بالضبط يهزني l'interface d'administration باش نبدا نخدم في ال site نتاعي. Normalement حتى كان نسكر هذايا، déjà كان نسكر هذايا نعاود، كان توا كان نعاود نرجع معناتها l'interface، معناتها le panneau EasyPHP، ونحل هنا معناتها ال racine du web local نتاعي. عندي كما قلت لكم site 1، site 2. اذا كان توا ندخل لل site 1، il ne va plus معناتها demander l'installation مره اخرى، خاطر le processus d'installation de configuration يصير مره واحده. اول مره كي يفيق اللي انت tu n'as pas معناتها installé WordPress يطلب منك l'installation، mais توا كي ننزل une deuxième fois باش يدخل لي directement le site. Ça y est، معناتها site 2 on n'a pas configuré. Donc اذا كان باش ننزل، il va proposer encore une. Il est très bien détaillé le processus هذايا، معناتها اذا كان نسيناه نجمو نشوفوا les deux autres formations معناتها اللي بعثتهم. On a installé avec XAMPP, on a installé avec WAMP et on a installé معناتها réellement sur internet، معناتها des fichiers sur un serveur و installيناه. Donc معناتها باش ما نضيعوش اليوم الوقت ونعاودوا حاجات لهم، installation معناتها très bien détaillée. Sinon pour accéder توا معناتها l'interface d'administration du site، خاطر توا لهنا في ال front-end، احنا في ال partie front-end، mais توا باش نبداو نبدلو، نزيدو un menu، نزيدو des pages et cetera. Donc, il suffit d'écrire لهنا WP admin, WP admin بعد l'URL du site, WP admin، ننزلوا entrée. نرجعوا لك l'interface normalement d'administration، c'est bon. وباش نحطوا لهنا admin وباش نحطوا لهنا 1 2 3 4 5 6 اللي هما les deux اللي هما ال mot de passe d'administration اللي حطيناه lors de l'installation. Se connecter. وهكاكا توا باش ندخلوا l'interface معناتها d'administration de notre site web. اول حاجه ساعه في l'administration. Donc لهنا عندنا site 1/wp-admin, c'est l'administration, et on peut ouvrir un autre onglet pour l'interface معناتها. Donc il suffit que j'écris site 1, donc 127.0.0.1/site 1 لهنا. Donc عندي deux onglets, واحدة لل administration وواحدة pour voir معناتها les modifications اللي باش نخدمهم الكل. اول حاجه معناتها je vais détailler شنو ثم معناتها في l'interface d'administration. اول حاجه نشوفوا لهنا article et page, وهذايا معناتها c'est une notion un peu ambiguë pour les débutants de WordPress. لازم نفهموا شنو الفرق ما بين créer un article et créer une page. Créer une page pour les pages web statiques. مش statique معناتها le contenu معناتها statique في ال site. مثلا احنا باش نصنعوا un site web, menu principal عندنا accueil, باش نحطوا مثلا accueil. اذا كان هو c'est un site pour la présentation d'une entreprise, puisque احنا نخدموا مع ال troisième année SI, on peut proposer معناتها aux élèves de choisir معناتها une société. مثلا هذا un exemple de projet, تختار une société وتعمل لها un petit site web, accueil, présentation de l'entreprise, actualité et contact. Donc باش يكون في les pages نتاعنا عندنا la page d'accueil, هي معناتها c'est le معناتها c'est la vitrine du site, باش نحطوا فيها تصويره, باش نحطوا فيها du texte, باش نحطوا فيها مش باش تتبدل ال page d'accueil du site, مش باش تتبدل كل يوم. Donc ما نجموا نصنعوها كان page, c'est une page معناتها du contenu statique, مش كل يوم باش تتبدل la page d'accueil. كيف كيف زاد la page présentation de l'entreprise وفي الاخر بكل contact de l'entreprise ما همش باش يتبدلوا. Donc باش نصنعوهم ك des pages. بينما le troisième menu باش نصنعوه actualité. Actualité اش فيها هي؟ مثلا اذا كان ال société نتاعنا تشارك في foire, اذا كان ال société نتاعها une nouvelle معناتها باش تعمل une promotion لل public, معناتها كل يوم باش يهبطوا خبر, معناتها كيما ال magazine électronique, كيما site Mosaïque, كل يوم يهبط خبر جديد. Donc c'est du contenu dynamique. Donc هذوك نصنعوهم معناتها le contenu هذاك كل يوم باش يهبطوا un article, ما عادش نقولوا une page, كل يوم باش يهبطوا un article, نصنعوا وقتها sous forme d'article et non pas sous forme d'une page. هذه هي معناتها la différence entre page et article. كي يبدا عندنا un contenu معناتها statique dans le temps, ها خاطر احنا توا نخدموا راهو مش site web statique, site احنا توا WordPress c'est création de site web statique, création du site web dynamique, mais نحكي على ال contenu. كي يبدا ال contenu نتاعنا statique في ال page هذيك, في l'élément du menu هذاك, وقتها نصنعوه sous forme d'une page. Mais كي يبدا عندنا un contenu dynamique كل مره قاعد يتخلق, نصنعوه sous forme d'article. هذه معناتها la différence majeure entre créer un article et créer une page, mais les deux كيف كيف. هي كي تعمل ajouter page, ajouter article, تشوفوا كيف كيف, juste c'est une notion معناتها لينا احنا. باهي, donc tout simplement on va commencer, hein. نجموا نصنعوا اول page نتاعنا, معناتها نجموا نشوفوا لهنا toutes les pages باش نلقاو WordPress lors de l'installation عمل لنا deux pages, واحده حطها comme brouillon معناتها elle n'est pas affichée, واحده page exemple. Donc je vais pas travailler avec cette page exemple, باش نقول له ajouter une page, نسميها la page d'accueil du site. نشوفوا لهنا قال لي saisissez le titre de la page, ولهنا on va saisir le contenu, mais نصيحة هذايا معناتها c'est l'éditeur de blog. Il est un peu معناتها ماهوش معناتها il a été introduit, c'est un éditeur معناتها what you see what you get, معناتها WYSIWYG. ما عجبش ياسر les utilisateurs de WordPress. Je vais interrompre توا الحكايه ال création de page وباش نرجع لكم شويه الحاجه اخرى اللي هي les extensions WordPress. WordPress déjà معناتها par défaut هو déjà كاين صنعنا la squelette du site. معناتها WordPress وحده ما فيهوش ياسر des fonctionnalités. Les fonctionnalités نزيدوهم احنا. Déjà شوفوا لهنا معناتها حط لنا une extension de protection contre les spams و une extension, bon, ما تعمل حتى شيء l'extension هذايا. شنو نعملوا احنا؟ On peut ajouter des fonctionnalités نقول ولا des extensions لل WordPress باش نخليوه يعمل حاجات ما اقوى. Par exemple المره اللي فاتت كتبنا لهنا forms. WordPress معناتها il a proposé معناتها contact forms, WP forms اللي خدمنا به هذايا pour que je puisse معناتها par la suite créer des formulaires. مثلا وقت اللي باش نعمل la sauvegarde عملت كتبت كلمة sauvegarde, il a proposé des fonctionnalités, des plugins, des extensions qui vont nous permettre de sauvegarder notre site web. معناتها WordPress كأنك انت باش تبني دار. L'installation de WordPress juste بنات لنا العرصة كهو, mais la finition بعد نزيدوها ب les extensions معناتها. إذا كان ننزل لهنا ajouter une extension باش نشوفوا لهنا il a proposé معناتها des extensions. هذايا مثلا c'est une extension qui va nous permettre de créer un formulaire, un forum sur WordPress. كان نمشي شويه معناتها نجم نمشي لل deuxième page, نجم نمشي نشوف les extensions populaires اللي اكثر معناتها des extensions يستعملوا فيهم في العالم الكل. معناتها نشوفوا لهنا contact form pour la création de formulaire, هذايا pour le référencement internet, معناتها c'est une extension qui va nous permettre d'améliorer معناتها le référencement نتاع ال site نتاعنا. هذايا تو نرجعوا لهذايا qu'on va installer classic editor وعلى ذاك انا جيت لهنا. معناتها ثم des extensions de vente en ligne, هذايا c'est معناتها 5 millions d'installations, c'est une extension qui va nous permettre معناتها de créer une boutique en ligne grâce à WordPress. ثم une extension qui nous permet معناتها de sécuriser notre site web ونردوه HTTPS, non pas HTTP, totalement gratuite. مثلا ال WooCommerce هذايا نتاع معناتها كيفاه تصنع en ligne بال panier بال commande كل شيء, elle est totalement gratuite معناتها. باهي بس باهي يعطيك الصحة. Donc ثم مشكلة صغيرة باش نستاليو أي extension. إذا كان نقول له لهنا توا خاطر لهنا je travaille راهو en local, donc كي باش تقول له installer maintenant هكايا باش تصير une petite erreur باش يقول لك هاك le téléchargement a échoué. اذا كان باش نستالي هذه باش يقول لي le téléchargement a échoué. علاش؟ خاطر انا توا قاعد نخدم en local. معناتها اذا كان جيت نخدم réellement sur un serveur web ou sur internet, l'installation elle se déroulera avec succès معناتها normalement. Donc pour éviter ce problème هذايا ما عادش باش نقولوا له installer معناتها installer maintenant وتو تشوفوا معناتها ما يتبدل حتى شيء, ما يتبدل حتى شيء. باش تنستالي n'importe quelle extension من 54000 extensions disponibles توا, juste تنزل plus de détails هكا, plus de détails, تمشي لل page web نتاع l'extension هذيك. Donc que ce soit هذه, que ce soit هذيا, اي extension تمشي لل page نتاعها. Donc هي page web de l'extension تحلها. وتهبطها tout simplement، تهبطها télécharger. معناتها مثلا باش ن installer l'extension هذيا، il suffit que je la télécharge، نجيبها في البيرو. هاكا جبتها في ال bureau، c'est bon، عندي توا l'extension في البيرو هاي، نجم ن installer ها localement، معناتها ما عنديش حتى مشكله réellement. به كان نشوفوا احنا اكثر extension معناتها تانستاليت، نشوفوا لهنا le Classic Editor. هو le Classic Editor، شنو هو le Classic Editor؟ En fait, il va améliorer معناتها il va améliorer l'éditeur هذاك الجديد نتاع WordPress كي عملنا ajouter page. Donc باش نمشي ن télécharger، هنا déjà je l'ai téléchargé، page web de l'extension. باش نمشي نهبط le Classic Editor. شفتوا، c'est un éditeur classique يشبه شويه لل Word، فيه معناتها ال gras، italique، aligner à droite، aligner à gauche. Je vais télécharger، déjà انا je l'ai téléchargé، هبطت معناتها le zip de l'extension، ها هي لهنا le Classic Editor ها هو. ايش باش نعمل بها l'extension هذه؟ عندي deux options، ou bien donc باش نرجع توا لهنا، باش نرجع لل interface d'administration تاعي باش ن installer ها، WP admin. عندي deux options، يا ajouter une extension، téléverser. هاكا مانيش ن installer فيها directement من ال bibliothèque معناتها de WordPress. انا ça y est هبطتها، معناتها هبطتها لهنا، مشيت كيما قلت لكم، مشيت لل page de l'éditeur، هبطتها على البيرو نتاعي. اذا كان جيت نخدم معناتها directement en ligne، يقول له installer maintenant. هذا اللي نحكي عليه، n'importe quelle extension موجودين هذوما. Sinon انا بعد لا هبطتها عندي deux options d'installation تو، ou bien تعمل téléverser une extension، choisir un fichier وتمشي لها. Donc هيا نمشيو لها في ال bureau، formation، هاي Classic Editor، هبطتها انا ça y est. Donc يا ن installer ها من ouvrir وتو نقول له installer maintenant، يا عندي une deuxième option. شنو هو ال deuxième option؟ Deuxième option انك تمشي تهز copier l'extension اللي هبطتها وتمشي languages. هذايا اذا كان باش تزيد une langue لل site نتاعك، مثلا باش تزيد la langue arabe، la langue française ولا اي حاجه، نحطها لهنا. عندي les plugins، معناتها les extensions، اي extension télécharger تها تنجم تحطها لهنا. عندي les thèmes، les designs، تنجم تحطهم لهنا. وعندي les images اللي باش نستعملهم في site ي، نجم نحطهم لهنا. Donc هذوما تنجم ت manipuler هم، الباقي ما نمسوهوش، sinon معناتها l'installation de WordPress معناتها تتهلك. Donc اش باش نعمل؟ انا عندي كيما قلت لكم une extension اسمها le Classic Editor. هذا معناتها هبطتها، قلت لكم المره الاولى نجم ن installer ها بال méthode هذيا، ajouter. فما شويه lenteur. Ensuite, téléverser une extension, choisir un fichier, نختارها معناتها l'extension، ouvrir، c'est bon، et installer. هو كي باش تعمل هكا هو باش يمشي يصنع ريبرتوار، ولا tout simplement je peux anticiper الحكايه هذيا. كيفاش je peux anticiper؟ مانيش باش ن installer ها من هنا، باش ن installer ها directement. Donc باش نمشي نعمل copie نتاع l'extension هذيك، نمشي لل plugins puisque هي c'est une extension، plugins، وباش نقول له coller، اما لازم نحلها، نقول له extract here. هو réellement كي تعمل له ريبرتوار ويحلوا لهنا ويحلوا. اذا كان حليناها احنا وعملنا هذيك manuellement، كان نمشي توا les extensions installées باش نلقاوها l'extension تاعنا، باش نلقاوها هاي le Classic Editor. Donc il suffit de l'activer. تو كاني معناتها عملت installer توا، juste نقول له activer. تو نعاودوا ال processus مرة اخرى. اذا كان عملت activer معناتها c'est bon، le classic editor a été installé avec succès. كان نمشي توا نعمل ajouter une page، هيك ça y est، توا حط لي l'éditeur classique معناتها نتاع ال page هذيك. وتوا لهنا il est très simple، نجم حتى نكبر لهنا، نحط un titre نتاع page ونحط du contenu لهنا وهكاك. هذايا c'est plus clair. معناتها هذايا راهو نجمو نعملوه احنا ك enseignants، ولا تنجم تعلموا تلامذتك معناتها باش يتعلموا l'installation des extensions، معناتها que ce soit هذايا le classic editor، que ce soit معناتها ال Forms، معناتها l'installation de fonctionnalité WPForms اللي وريناها كيفاه، نفس العملية نتاع l'installation في les deux autres formations. Donc تنجم معناتها انت وال scénario pédagogique نتاعك، معناتها تنجم انت تعلموا كيفاه يزيد une extension، une fonctionnalité لل site web نتاعو باش il va l'enrichir par la suite، ولا انت tout simplement تنستاليها له au début de séance وتقول له اخدم بال éditeur classique هذا. توا نجم نخدم، نصنع une page نتاعي لهنا باش نسميها accueil. وتوا momentanément، juste توا بركة باش نقول له voici le contenu de ma page d'accueil. توا momentanément، تو بعد نبدل le contenu. Juste انا نحب نصنع، نجم لهنا نحط au centre، نجم نحط لهنا هوكا titre 1 هذيك ال H 1 H 2 titre 1 هكا بالكبير، ولا H 2 titre 2. لهنا voici le contenu de ma page d'accueil. Juste معناتها صنعت la page هكا هو، juste directement نقول له لهنا publier. بعد نزيدوا les images ونقسموها، و خلينا نشوفوا d'autres notions ونرجعوا لها la page d'accueil نتاعي. Donc toutes les pages، او صنعت ma page d'accueil. نجم نصنع توا ma deuxième page اللي هي présentation de l'entreprise. Donc لهنا ajouter، لهنا présentation de l'entreprise. هناك العادة voici le contenu de la page présentation. كيف كيف احنا réellement تشوفوا من بعد باش نخدموا ب un éditeur ازين من هكا، mais خلينا بشوية بشويه. Et finalement, je vais créer une troisième page اسمها contact. Donc, ajouter. لهنا باش نسميها contact. في الاخر بكل voici le contenu de la page contact. Et كالعادة centré et publier. لهنا صنعت trois pages pour le contenu statique، la page d'accueil، la page présentation et la page contact. كان نمشي توا لل site نتاعي مش باش نلقى حتى شيء، خاطر tout simplement صنعت les pages mais j'ai pas معناتها ما ربطتهمش بمنيو، ما صنعتش menu. Donc كيف باش نجم نصنع un menu معناتها principal لهنا؟ Donc نجم نمشي plutôt apparence menu، apparence menu. Donc كي ننزل على باش نحلو في un autre onglet apparence menu باش تقعد لي لهنا les pages نتاعي، نشوفوا لهنا ما عندي حتى menu déjà، ما عندي حتى منيو. باش يقول لي donnez un nom à votre menu. لهنا باش نسميه هذايا le menu principal، le menu principal. Et باش نقول له خاطر هو يحط des emplacements، معناتها l'emplacement du menu principal normalement من فوق. مثلا كل thème، مثلا نمشيو نشوفوا واش معناتها la notion de thème، معناتها de design. كل WordPress يحط معناتها مثلا le menu principal، عندك un emplacement pour le menu pied de page، عندك un menu secondaire peut-être لهنا بلاصتو، تو نشوفوه. Mais انا نحب نصنع un menu principal ونافيشيه في l'emplacement prévu نتاع ال menu principal. Donc créer le menu، صنعت le menu توا، ça y est. توا باش نزيد les liens نتاع المنيو نتاعي par un simple glisser-déposer. تو تشوفوا معناتها c'est très simple de réorganiser notre menu. باش نقول له زيدني la page d'accueil، هي la page d'accueil, ajouter. نجم نزيدهم مع بعضهم ثلاثه bien évidemment. عندي la page d'accueil du site نتاعي في ال menu principal، عندي la page présentation، la page contact, ajouter. ونجم نعمل réorganisation، مثلا هذه نحطها لهنا، هذه نطلعها هكا. تشوفوا حتى معناتها كان تحب مثلا تعمل des liens sous-menu، تجي هكا تقدمها هكا شويه. Donc عندي présentation تحتها contact، or ما نحبش تو pour l'instant هكا، نحب accueil, présentation et contact. Ensuite, je vais enregistrer le menu نتاعي. Ça y est, le menu a été mis à jour. نمشي توا نكتواليزي ال site نتاعي، actualiser. Ça y est, شفتوا لهنا عندي المنيو نتاعي. Accueil, présentation de l'entreprise et contact. كي ننزل على l'accueil، هاكا voici le contenu de ma page d'accueil. كي ننزل على présentation، voici le contenu de la page présentation. Et كي باش ننزل على contact، voici le contenu de la page contact. Or كي ننزل انا على normalement site 1، site 1 هكايا normalement لازم يتيح على ال page d'accueil. Or هو مش قاعد يتيح على ال page d'accueil. شوف، normalement ال site نتاعي يجي لهكايا، لازم دوب ما ننزل يجيني على ال page d'accueil هذايا. Mais انا كي ننزل هنا يجيني على une page aléatoire. معناتها كيفاه نصلحوا الحكايه هذيا؟ لازمنا نمشيو لل réglage. En fait, في ال menu réglage, tout ce qui concerne le réglage du site, عندي les réglages en général، اللي باش نمسوهم أكثر هو هذه و lecture. Général, tout ce qui concerne les réglages généraux de mon site web. شنو؟ Le titre اللي عملناه في l'installation هاكا لهنا نجم نبدلو من هنا. وال slogan تاع l'entreprise مثلا لهنا، مثلا باش نسميوه société مثلا société Info Plus de vente matériel informatique, société Info Plus. وال slogan معناتها c'est معناتها كاين une petite présentation تاع l'entreprise تاعي، c'est vente de matériel informatique. Vente de matériel informatique. Donc, société Info Plus, voilà, tout simplement, نسميها société نتاعي Info Plus. Info Plus. Et slogan نتاعها c'est vente de matériel informatique. هذوما les réglages ما نمسوهمش. Au cas où تحب لهنا تبدل le mail نتاع l'administration, au cas où par défaut كي يعملوا inscription les utilisateurs شنو تحب تحطهم في ال site نتاعك، généralement ديما يتحطوا comme abonnés. Au cas où تحب تبدل le format de la date heure في ال site نتاعك، normalement هذايا le format français هكايا، ونحطوا لهنا le format de l'heure هكايا. Au cas où زاد. تحب تزيد une autre langue du site نتاع معناتها ال site نتاعك، تزيدو une langue en arabe، تحب تزيدو en anglais، وتوا par défaut il est en français، mais كان تحب تزيد la langue arabe تزيدها لهنا. تو هو automatiquement يتيليشارجي le package de langues ويزيدوا. توا les langues installées par défaut هي l'anglais وال français، mais اذا كان نحب نحط ال site نتاعي بالعربي، il suffit de choisir هذايا معناتها la langue arabe، وهكاك حتى l'administration تاع ال site نتاعي الكل elle sera en langue arabe. تو نجربوها من بعد شويه. Ensuite, je vais enregistrer les modifications تاعي. Ça y est, تو كان نعمل actualiser باش يتبدل اسمه هاكا Info Plus vente de matériel informatique. حتى كي نجي لهنا في ال fenêtre اللي قاعدة تظهر فك ال slogan والواحد ولا ال référencement، حتى في جوجل من بعد باش يظهر Info Plus vente de matériel informatique. Mais انا ما جيتش لل réglage pour cette raison، باش نمشي لل lecture. الاخرين ماهمش مهمين توا pour débutants، معناتها pour notre niveau توا. Juste نشوفوا réglage ونشوفوا lecture. يقول لي la page d'accueil، que voulez-vous qu'elle affiche؟ La page d'accueil du site، معناتها كي يجي واحد يكتب اسم ال site tout simplement، شنو هو par défaut يافيشي له؟ نجم لا راهو نقول له لا، نحب par défaut je veux que tu affiches une page statique، مثلا نحب la page contact. مثلا نعطيك مثال، نحب نافيشي par défaut في ال page d'accueil du site تكون la page contact. Donc il suffit لهنا que je clique sur enregistrer. نشوفوا هذاك هكا l'option demander au moteur de recherche de ne pas indexer ce site. بعد كي نكمل معناتها ال site نتاعي نحيها l'option هذيك. Donc enregistrer les modifications. لهنا اخترت la page contact. Donc لهنا كي باش ننزل نكتب l'URL نتاع ال site نتاعي، par défaut باش يعتبر هو la page d'accueil هي la page contact. شفتوا لهنا؟ Mais انا bien sûr ما نحبش la page de contact، نحب la page d'accueil. Donc باش نجي لهنا نبدل نحطها la page d'accueil، enregistrer modification، c'est bon. توا كي باش واحد يحط l'URL de son site web باش يجي tout simplement على ال page d'accueil. J'ai configuré que la page principale de mon site, c'est la page d'accueil que je viens de créer. لهنا صنعت، كيما نعاود نذكركم، صنعت trois pages. سامحوني نسكر التليفون. صنعت trois pages اللي هما la page d'accueil، la page contact، la page présentation de l'entreprise، اللي هما trois pages qui vont contenir du contenu statique. توا باش نصنع l'élément de menu هذايا اللي هو contact، باش plutôt actualité، اللي باش نحطو بعد la page présentation de l'entreprise. انا هي باش نصنعوا article، mais تو نرجع لل catégorie خاطر فما une catégorie d'articles، mais باش توا باش نصنع مثلا ajouter un article. اذا كان نحط له ajouter un article، كيف كيف c'est le même principe، لهنا le titre et le contenu de l'article. Mais قبل هذاك je vais créer des catégories. Des catégories. لهنا مثلا catégorie non classée معناتها pour les articles non classés، mais انا باش نصنع une nouvelle catégorie اسمها actualité. Là bien évidemment اذا كان باش نعمل deux معناتها زوز حاجات مختلفين. باش نصنع توا une catégorie معناتها actualité، ajouter هاكا actualité، وباش نصنع des articles باش نحطهم في وسط l'actualité. Donc لهنا باش نصنع un article نسميه article 1 ولا news numéro 1، news 1، هذايا معناتها. C'est le premier معناتها اول article à annoncer au client. نجم حتى ما نحطش تو contenu، انا قاعد نفسر لكم في ال principe. Donc news numéro 1, ajouter, تحط ال contenu نتاع ال news لهنا. Donc هاكا صنعت un premier article اسمه news 1. من بعد société, elle va participer في un foire. Donc لهنا باش نكتب l'article الثاني, participation au foire informatique، وباش نحطو هنا la société va participer au foire informatique en décembre 2000. تحط معناتها le titre نتاع ال news نتاعها, publier. Mais لهنا قاعد نصنع في les articles نتاعي، mais مش قاعد نحط فيهم في catégorie معينه. Donc لازم نحطهم normalement, logiquement, في catégorie actualité اللي صنعناها، خاطر هما اذا كان ما تحطهمش باش يحطوا في ال catégorie non classée. Donc باش نرجع les articles نتاعي، نجم نعمل modifier ونبدل له ال catégorie هاي من داخل actualité. Donc نحيه من non classé, mettre à jour، وتوا ولا في وسط ال catégorie actualité. OK, ça y est. ولا tout simplement, puisque انا صنعته هو هذا ولا في catégorie actualité، ولا tout simplement انا صنعته l'article, juste نحب نبدل له ال catégorie، ما نعملش modifier، نمشي نعمل directement modification rapide ونقول له juste هذايا بدلهولي في ال catégorie actualité. Donc لهنا ولا عندي deux articles في ال catégorie actualité. Je vous informe اللي كي تعمل actualiser le site ما صار حتى شيء. علاش ما صار حتى شيء؟ خاطر كيما قبيله je suis en train de créer les articles, mais j'ai pas créé، معناتها ما صنعتش un lien vers cette catégorie d'articles. Et j'ai créé توا des articles وحطيتهم dans des catégories. توا باش نرجع للمنيو نتاعي. En fait, ال menu مش كان vers les pages، مش كان vers les pages، خاطر انا مشيت لكم directement page لهنا، mais تنجم تعمل des liens de menu vers des pages ولا des liens menu vers un article ولا des liens menu vers une catégorie d'articles ولا des liens personnalisés كيما تحب انت. توا logiquement احنا نحبوا نصنعوا، نجم نعمل un lien vers un article directement, un article bien précis من اللي صنعتهم. Mais انا توا مانيش باش نعمل انا vers un article bien précis، باش نعمل un lien vers une catégorie d'articles، خاطر les liens انت تشوفهم الكل هكايا في ال menu، mais واحد من برا ما يعرفش. Mais normalement هذا c'est un lien vers une page، هذا c'est un lien vers une page، خاطر هو ثم du contenu statique من اللي ما يتبدلش كل يوم. هذا c'est un lien vers une page, mais احنا توا on va créer un lien vers une catégorie d'articles. Donc لهنا باش نمشي catégorie، هاكا هو باش يديتكتيها اللي انا صنعت catégorie اسمها actualité. كي نسيليكسيونيها لهنا, ajouter, ça y est, la catégorie a été créée. هاكا déjà نعرفوهم لهنا، هاكا lien vers une page، هذا lien vers la page d'accueil, puisqu'on a sélectionné قبيله les pages d'accueil، هذه ça sera la page d'accueil du site. Un lien vers une page، ولهنا un lien هاكا يكتب لك vers une catégorie. كان نسجل هكايا bien sûr le menu actualité باش يجي في الاخر اهو، mais انا ما نحبوش لهنا، نحبو قبل ال contact. Donc باش نجي لهنا tout simplement نهزو لهنا قبل ال contact et je vais enregistrer encore une fois. وهكاكا le menu باش يتبدل بلاصتو. C'est bon. وتوا كي ننزل عليه il va afficher هاكم les deux. لهنا ما ثماش des images خاطر ما حطيناش des images، تو نزيدو les images من بعد شويه. هاكا le premier article نتاعي et le deuxième article نتاعي، وهذاك c'est un lien كيما قلنا، c'est un lien vers، نعاود ناكتواليزي، c'est un lien vers une catégorie d'articles. كيما قلت لكم نجم، ما عندي deux articles انا صنعتهم هما، نجم نعمل un lien vers un article, non pas une catégorie d'articles، ونجم نعمل un lien personnalisé كيما نحبوا انا. اش معناتها؟ نجم نقول له نحب لهنا نعمل un menu اسمه هكا، نحب نسميه vers notre page Facebook. Société تعمل un lien, bien sûr ما نعملوهوش réellement, mais نحب نوريكم معناتها نحب نعمل un menu vers notre معناتها، ولهنا تحط le lien نتاع ال page web نتاعك، donc www.facebook.com/ le lien نتاع ال page نتاعك، donc ajouter au menu. C'est bon. C'est un lien personnalisé que j'ai défini, non pas vers une page ou vers catégorie d'articles, mais un lien personnalisé. Donc, enregistrer. وهكاك j'ai créé le cinquième هاكا vers notre page Facebook. كي ننزل عليها déjà يهزني للفيسبوك. C'est bon. On récapitule la première partie. Donc, رينا la différence entre une page. La différence entre une page et un article. قلنا معناتها tout ce qui concerne le contenu statique, le contenu, hein, c'est pas une page statique, معناتها هو ال site web نتاعنا dynamique. Donc, أي contenu statique حطيناه لهنا نحطوه في ال page. اي contenu dynamique باش نحطوه في article, mais avant de créer des articles نصنعوا des catégories d'articles، خاطر كنت نجم توا لهنا نبدل. شوف actualité، حطيته ماني انا في actualité. شوف باش نبدل une deuxième proposition، مثلا التلميذ ما يحبش يحط catégorie article, catégorie actualité, donc je vais supprimer cette catégorie. كي تفسخ ال catégorie راهو les articles ما يتفسخوش، mais juste باش يتهزوا لل non classé. Donc باش نفسخ انا la catégorie actualité، هاني باش نفسخها. Donc نفسخ la catégorie actualité ونعاود ناكتواليزي، تو نشوف لهنا ال total ولاو 3، معناتها les articles نتاعو مشاو كي فسخت لهم ال catégorie مشاو لل catégorie non classée. Mais باش نحط par exemple لهنا une catégorie، مثلا اذا كان هي تحب تحط plusieurs معناتها catégories d'articles، مثلا باش يعمل التلميذ un magazine électronique هكا، un magazine en ligne، ينجم مثلا انه هو il veut créer des articles qui vont concerner le sport, le sport. Donc لهنا ajouter، باش يصنع زاد des articles qui vont concerner معناتها la musique, donc باش يصنع catégorie d'articles musique. Il va créer des articles concernant l'art, donc باش يصنع une troisième catégorie d'articles اسمها art. ولهنا bien sûr باش يصنع توا les articles اللي adéquats. Donc لهنا نجمو نعملو modification du premier article هذا ونحطوه في ال sport اذا كان هو يحكي في ال sport، ونصنعو plutôt ونحطو ال article الثاني في ال musique. يعني évidemment نجمو نحطو فيه plusieurs articles كل catégorie، وهذايا ال article par défaut de WordPress باش نحطو في ال art. Donc عندي un article في ال art، un article في ال musique، وباش نحط deux articles في ال sport, deux articles. Donc news 1, ajouter. وهذايا le deuxième article que je vais créer. Sport. حب عندي deux articles في sport. Publier. C'est bon, تو كان نشوف les articles نتاعي، عندنا un seul article في ال catégorie art, un seul article في ال catégorie musique و deux articles في ال catégorie sport. Donc لهنا déjà هذايا فسختها. Donc il n'est plus valable. Déjà كان نرجع لهنا لل menu apparence menu باش يقول لي، شوفوا باش يقول لي déjà تفسخ automatiquement، خاطر ما عادش عندي catégorie actualité، او كان خاطر انا فسختها la catégorie. Donc le lien vers le menu تفسخ. Donc هاوش باش نعمل انا؟ باش نزيدهم les trois catégories que je vais créer لهنا هما، mais باش نحطهم تحت un sous-menu اخر، معناتها باش نصنع un lien personnalisé vers une URL vide dièse، ديما نحطوا l'URL vide dièse ونسميها actualité ولا نسميها news. News. Donc باش نصنع un lien personnalisé نسميها news، نحط له URL vide هكاكا non cliquable، معناتها un élément de menu non cliquable هيا، ونحط تحتها tous les articles نتاع l'art, tous les articles نتاع ال musique و tous les articles نتاع sport، و bien sûr نطلعهم الكل لهنا قبل contact. Deuxième proposition. Donc, enregistrer. Donc, نمشي نشوف l'arborescence نتاع المنيو نتاعي. Donc, j'actualise. شفت لهنا عندي accueil, présentation de l'entreprise, news، شفتها news وتحت art, musique, sport، عندي بعد contact و notre page. اذا كان ننزل على ال sport باش نلقى les deux articles اللي حطيتهم في ال sport، هاك news 2 news 1. Donc j'espère اللي فهمتوا بالكدا حكايه l'arborescence. L'arborescence، ونعاود نذكركم هذا c'est un lien vers une page، هذا c'est un lien personnalisé vers un lien vide، هذايا vers une URL، هذايا vers une catégorie d'articles. Donc les liens يفرقوا معناتها في ال site نتاعي. Je récapitule هذايا باش نتعدوا، معناتها نعمل كل check-point، معناتها كل ما نكملوا notion نتعداو ال notion ما خير. Donc تعلمنا كيفاه نشوفوا نصنعوا des pages، تعلمنا كيفاه نصنعوا des articles et des catégories d'articles، et surtout de lier، كيفاه نربطوا ces pages و ces catégories d'articles vers un menu. هذايا c'est bon pour démarrer باش معناتها la mise au point. توا باش ندخلوا شويه في ال design. Donc كيما les extensions اللي صنعناهم هذوما الكل، les extensions اللي ريناهم الكل هذوما ajouter، او كي تقول له ajouter لهنا ajouter، عندي les extensions تاعي 54000 extensions. كيف كيف زاده كان نمشي apparence thème لهنا، apparence thème non pas apparence menu. احنا في هذوما الثلاثه نجمو نخدمو ب apparence menu، apparence widgets. تنفسر لكم c'est quoi un widget، تنفسر لكم شويه اخر زاده. هذايا un widget c'est un bloc، نجمو مثلا نحطو des blocs في ال footer نتاع ال page، نجمو نحطو des blocs لهنا، هذوما هما les widgets، تو نجيوهم في الاخر. وعندنا زاده des thèmes. Par défaut WordPress ينستالي لنا trois thèmes، هو عندكم trois thèmes، mais زادك la communauté très active de WordPress كان نشوفوا لهنا معناتها نقولوا ajouter thème، تو نلقاو presque 4400 thèmes disponibles. معناتها لهنا les thèmes ينجم التلميذ يختار اي design نتاع site web يحبه هو. Ce sont des thèmes totalement، معناتها les 5000 thèmes هذوما gratuits. Bien sûr, ils sont simples. وثم des thèmes حتى payants راهو كيما les extensions, les fonctionnalités ثم gratuites وثم payantes. حتى les thèmes ثم gratuits, mais هو ما بين ال 5000 thème الموجودين معناتها ينجم يخدم بالقدا بالقدا، معناتها n'a pas besoin de انه يشري un thème payant. Donc لهنا عندي 5000 thème كيف الاخر، كيما نفس الحكايه بالضبط. اذا كان ننزلوا installer directement, puisque احنا نخدموا على serveur local، مش باش يتانستال. C'est pour cela باش نمشي كالعاده، مثلا اذا كان نحب je choisis ce thème-là هذايا مثلا par exemple، اي thème، اي thème موجود في ال 5000 thème، نجم نمشي نقول له prévisualiser. اهو، ونمشي معناتها كما يقول باش نمشي لل معناتها هذايا، معناتها نجم نشوفوا الساعتين هما les widgets اللي حكيتها لكم، نجموا نزيدوهم. Sinon je crois تنجم تدخل، يعطيك هو un lien، سامحوني، un lien هو vers معناتها l'éditeur نتاع ال thème هذاك. هو شفت هذايا l'éditeur هذايا par exemple حط un ensemble de thèmes. Je ne sais pas, est-ce que directement يعطيو l'installation. Je vais essayer توا خاطر مختلفة شوية معناتها l'installation des thèmes، لازم تمشي تهبطوا. Mais par exemple كي باش ننزل هنا installer, je crois مش باش تصير l'installation, c'est ça. Donc je vais trouver une méthode اني معناتها نتيليشارجيه. نجم مثلا سيليكسيوني اسمه لهنا، خاطر مش كيما l'extension directement ثم option aller vers la page de l'extension, mais باش نقولوا اسمه، باش نعمل recherche عليه. اهو هاي la page نتاعو. ديما نمشيو على WordPress، Calibri WordPress، خاطر اهو et télécharger. شفتو؟ خاطر هو obligé عليه مادام حطو في ال bibliothèque نتاع WordPress, donc لازم يحطو على ال site نتاع WordPress. Donc نجم télécharger directement من هنا. كيف كيف زاد باش نمشي ناخذ اي thème، هذا مثلا، هذا je sais pas, je vais voir، هذا مثلا اسمه، je vais copier، باش نمشي نقول له ال thème هذاك WordPress. Donc هو la page نتاع ال thème هذاك. شفتوا؟ اي thème تاخذ اسمه. Encore une fois هذا ال thème، نحب نخدم بال thème هذا، je vais voir ce thème هذا. شفت؟ هكا معناتها يظهر. Juste ناخذ اسمه، copier في recherche Google, coller WordPress, WordPress thème، عندي la page. ديما نمشي لل page WordPress، نجم نتيليشارجي. Donc باش تيليشارجي واحد من الثلاثه هذوما هاكا، télécharger, c'est bon. كيما l'extension بالضبط، je vais télécharger l'extension, ça y est. Donc, je vais fermer les autres. نجي لهنا نلقاه على ال page d'accueil في البيرو، ها هو ال thème. باش نعمل كيما l'extension, donc copier، اما ما نمشيش لل plugins خاطر ce n'est pas un plugin هذايا، c'est un thème. Donc نمشي نهزو لهنا extraire كيما extension, ça y est. نمشي توا نرجع لل administration de WordPress، ما عادش نمشي لل extension، توا نمشي لل thème, ça y est. Il a détecté اللي ثم un thème تزاد هاكا، ما عادش ثلاثة ولاو أربعة. Donc لهنا باش نقولوا activer ce thème, activer ce thème. Il va activer ce thème que je viens d'extracter. Ça y est. قال لي اختار لهنا un design، خاطر هو كل thème فيه design مع moderne, classique. Bon, moderne ما يسالش. C'est bon. Ça y est. نمشي توا j'actualise mon site. شفت تبدل، شفت la notion de design تبدل. الحاجة الباهية اللي التلميذ عنده presque 4000، لو كان نزيد لهنا thème ajouté، عنده 4500 thèmes. Donc لهنا سكروا هذايا، عنده 4500 thèmes ينجم يخدم بهم n'importe quel design نتاع son site. يهبط juste le thème معناتها choisi، يهبطو في ال PC ويكستراكتيه في thème ويكتيفيه، وهكاك عنده un design, un autre design لل site نتاعو. شفت كيفاه؟ هاكا voici la page présentation كيفاه ولات، لهنا les articles d'art كيفاه ولاو. شفت كيفاه؟ هذا un seul article، sport عندنا deux articles. شفت تحسن ياسر ال design. هاكم les deux articles نتاع قبيله كانوا affichés verticalement، توا ولاو affichés horizontalement. رينا les articles، رينا les pages. لهنا الميديا تو نرجعوا لها تو باش نبداو نخدموا بها les images اللي في les pages نتاعنا. رينا ال thème، رينا قاعد نديفيلي معناتها les éléments اللي باش تخدموا بهم معناتها quotidiennement، الاخرين ماناش باش نخدموا بهم. رينا menu widgets, on va essayer de la voir. رينا les extensions pour ajouter une extension, n'importe quelle extension لل WordPress، وباش نزيدو من بعد extension اخرى. لهنا l'icône، رينا réglages، surtout قلت لكم تخدموا بزوز هذو général et lecture pour معناتها la configuration générale de mon site web et pour définir في lecture, définir la page d'accueil de mon site web. Finalement عندنا les comptes، خاطر هو bien sûr c'est un site web. Donc اذا كانوا un site web نجموا زوز تلامذه كل واحد يصنع un compte administrateur في ال compte، معناتها التلميذ الاول عنده un compte والتلميذ الثاني نجم زاد يخدموا مع بعضهم. خاطر الحاجه الباهيه في ال site web dynamique انهم اثنين ils peuvent développer. اذا كان جينا نخدموا معناتها sur internet، اثنين يدخلوا l'administration du site web نتاعو، كل واحد بال mot de passe نتاعو، وكل واحد مثلا تلميذ يصنع les articles وتلميذ اخر يصنع les pages du site ويتعاونوا معناتها، وهكاك نعلموهم معناتها l'esprit collaboratif. ونعاود نفسر لكم السيناريو. اذا كان جات عندنا connexion internet باهيه في les lycées مثلا، يطلبوا من التلميذ انه يشوف un hébergeur gratuit وينستالي ال site نتاعو في l'hébergeur هذاك. ثم راهو des hébergeurs gratuits، كان نمشي لهنا نكتب hébergement gratuit, hébergement web gratuit، ثم راهو quelques hébergeurs, ils proposent au moins هاكا the top web hosting site. ثم تلقى quelques hébergeurs gratuits، وهكاك يتعلم la notion d'hébergement web. Je crois هذايا هاكا hébergement web gratuit, quel est le meilleur. ثم article يحكي معناتها هذوما الكل ils proposent معناتها على الاقل ثم حتى شكون يعطيك pendant 30 ولا 15 jours ومن بعد يتنحى ال gratuité، mais ثم راهو quelques hébergeurs gratuits. Donc تطلبوا من التلميذ انه il va choisir معناتها un hébergeur gratuit و l'installation de WordPress تصير directement online. ريناها في les deux autres formations، j'ai معناتها وريتكم كيفاه un processus d'installation online مش على EasyPHP نتاع dans un hébergeur réel sur internet. وهكاك من بعد تطلبوا من التلامذه باش يصنعوا deux comptes. هذا ال compte par défaut اللي تصنع lors de l'installation de WordPress، وهذايا. ال compte الثاني اللي باش نصنعوه، donc l'identifiant هذا باش نسميوه مثلا admin 2 ولا élève 2، admin 2، يحط l'email نتاعو الثاني. يحط زاد اسمه اللقب، donc اسمه اللقب ويحط un mot de passe. Donc هذا 1 2 3 4 5 6 7 8، ويصنع son compte en tant qu'administrateur. لهنا قبل ما نقولوا ajouter، confirmer l'utilisation d'un mot de passe faible، ajouter. Donc لهنا في الحالة هذه صنعنا deux comptes d'administration، هاكم deux administrateurs du site، ويدخلوا كل واحد indépendamment بال compte نتاعو، كل واحد من دارو يدخل. واحد تعطيه la tâche انه يصنع معناتها les pages statiques du site، والاخر يصنع les pages dynamiques، les catégories d'articles. وهكاك تعلمت تلامذتك معناتها l'esprit collaboratif، ولا des comptes normaux. خاطر زاد كان تحبوا تشوفوا يقول قايل لهنا ajouter، شنو الفرق ما بين ثم معناتها des droits d'utilisateur؟ راهو لهنا في ال WordPress كان تحبوا تتوسعوا تنجم تصنع compte administrateur، compte éditeur، compte auteur، compte contributeur et compte abonné. شنو الفرق لهنا معناتها؟ تنجم تكتب على جوجل droits utilisateur WordPress. نشوفوا les images لهنا، تو يعطيك les droits الكل. ها هما les droits، ها هم les droits. نجم نشوفوا كي كبروا، شفتهم les droits. L'administrateur il peut tout faire، l'éditeur juste ينجم يعمل كل شيء، il peut créer des pages، des articles، كل شيء، ما ينجمش juste يبدل les réglages du site، خاطر اذا كان بدل les réglages du site ينجم ال site يتهلك. شفت اقل شويه من l'admin. L'auteur ما ينجمش يصنع des pages، ما ينجم يصنع des articles هكا هو. معناتها en fait l'auteur ما ينجمش يمس la page d'accueil، وما ينجمش يمس la page présentation et contact، ما ينجم يمس les catégories d'articles، c'est un auteur aussi. Contributeur ينجم juste معناتها il peut rédiger des articles، mais ما ينجمش مثلا يفسخ des articles. Et l'abonné, juste l'abonné, un simple visiteur du site, يعمل login au mot de passe, juste يقرا les articles. Donc l'auteur, l'abonné plutôt, il peut juste consulter le site web. نعطيكم un troisième scénario. إذا كان أنت عندك un espace d'hébergement كأستاذ، تنجم تنستالي WordPress، تنجم تنستالي WordPress وتحط روحك انت administrateur، و les élèves الكل تحطهم des auteurs ولا des ما نعرفش des collaborateurs ولا ils peuvent juste rédiger des articles. Donc رينا حكايه les comptes، وعطينا on a proposé un scénario، اذا كان معناتها الاستاذ ينجم يطبقوا. باش نرجع توا لل donc thème سايريناه widgets، juste من بعد شويه les médias. Les médias en fait لهنا في les médias اي image زدتها انت، مانيش باش نجموا راهو نزيدوا des médias directement نحضروهم. اذا كان معناتها انا باش نشوف لهنا je sais pas باش نشوف client، باش نشوف des images، donc نجم نهز l'image par un simple glisser déposer l'image هكا، باش نهزها ونحطها لهنا. Donc WordPress il va s'en charger à uploader cette image، وهكا نجم directement l'image هذيك نستعملها في أي page وفي أي article. نعاود مثلا je vais utiliser cette image، هاي 100 كيلو ماهيش كبيرة ياسر. إذا كان توا elle a été uploadée معناتها في ال site نتاعي، نجم نستعملها في اي article. ونجم زاده مش من هنا معناتها في الميديا، لهنا juste la gestion générale تاع tous les médias موجودين في ال site نتاعنا. Mais في توا نمشي ونبداو نخدمو معناتها ال site نتاعي في ال page d'accueil نجم نحط une image. Tout simplement نشوف لهنا accueil, voici le contenu de ma page d'accueil. نعمل entrée, نجم نزيد média, sorte من هنا نجم نزيد média, donc ajouter média. هو déjà هكا les deux images هاكا تو يلقاهم, تنجم تسيليكسيونيهم منا ولا directement مع sur le champ tu télécharges un média. Donc نجم مثلا لهنا نختار une troisième image, glisser, déposer. الحاجة الباهية شفت automatiquement من هنا insérer dans la page. هاك هو par défaut WordPress يحطها صغيرة. Il suffit de cliquer sur cette image, نقول له نحبها centrée وما نحبهاش صغيرة. Donc لهنا نحبها, شفت la taille, نحبها la taille originale, la taille originale, mettre à jour. Donc j'ai mis à jour, باش ننزل على mettre à jour, لهنا j'ai mis à jour ma page d'accueil. شفتوا لهنا la page d'accueil هاي, voici le وحطيت l'image نتاعي في اي واحد. Donc باش نمشي ال article, tous les articles, شفت لهنا مثلا باش نمشي news 1, باش نقول له modifier. في les articles ثم حاجه زايده انه تنجم تزيد ميديا في وسط l'article. في ال page ما نعملوهاش هذيا, معناتها تنشوف معناتها في ال page ما نجمو نزيدو ميديا كان في وسط ال page كيما عملنا توا في وسط ال page. Donc عملنا هكا, que ce soit في ال page نجم نختار ميديا ونحطو ونقول له مثلا centrer وحطها لي taille originale. ونجم bien sûr بعد l'image هذيك نجم نزيد اش نحب, نجم نزيد لهنا c'est un éditeur. وهاني باش معناتها j'ai introduit لهنا راهو حتى ال classic editors اللي زدناه c'est un éditeur simple, معناتها juste معناتها يحط لك centré, aligné à gauche, centré, aligné à droite, bold, couleur du texte. نجم مثلا voici, نكتب لهنا voici mon article, mon premier article, نحط لهنا centré, نحطو لهنا titre هكايا, نحطو لهنا en gras, bien sûr حطيتو en gras, ونجم نبدلو couleur, bien sûr هاكم les couleurs. كاهو اكثر من هكا ما يعملناش حاجه كبيره. Donc لهنا عملت l'image في وسط l'article, في وسط l'article. Donc كان نمشي, ما هو هذا موجود في ال catégorie sport, donc كان نمشي نافيشي catégorie sport باش نلقاو news 1, news 2. كي ندخل l'article نتاعي باش نلقى التصويره. Mais انا نحب زادا je définis une image à l'extérieur de l'article, donc نلقاوها لهنا اللي هي هذيا ما نعملوهاش. هذيا الحاجه اللي ما نعملوهاش في les pages ان نحطوا une image de mise en avant. Par exemple لهنا نحب l'image de mise en avant لبرا هي هذه, معناتها نحب من برا تظهر التصويره هذيا في l'article وكي يدخل تظهر التصويره هذيا. Donc mettre à jour. Donc كي نمشي لهنا لل news و j'actualise catégorie sport باش نشوفو, شفت لهنا هذايا l'image mise en avant. Donc حتى l'article الاخر نجم نعملو une image de mise en avant. Donc news 2 نحطو une image de mise en avant, نجم مثلا نختار image اخرى, image اخرى هذه كبيره مانيش باش نختارها. هذايا par exemple ولا هذه 200 kilos ça va. Une image de mise en avant pour mon deuxième article. C'est bon. Mettre à jour ولهنا le contenu. Donc كي باش نشوف les articles نتاعي، شفت هذه l'image de mise en avant numéro 2، هذه l'image de mise en avant numéro 1. كي ندخل نلقى les images و le contenu de mon article. شفت زاد afficha وزاد afficha لك les images اللي حطيتهم في وسط l'article. Mais اذا كان انت تلامذتك حبوا يخدموا un niveau plus supérieur، niveau خير شوي، يحبوا يقسموا ال page، يحبوا يخدموا حاجات un peu plus évoluées، فما une extension كيما ال Classic Editor يتسمى le constructeur de page. ومعناتها وان شاء الله نوصلوا معناتها مع تلامذتنا ان نخدموا بال niveau هذا. Donc باش نهز la fonctionnalité هذه JS Composer copier، وكالعاده ما عادش تو باش نحط في ال thème، باش نرجع لهنا لل plugins. قبيله حطيت le Classic Editor، donc لهنا باش نحط le JS Composer كما قلت لكم موجودة عندكم في ال mail الثاني اللي بعثته. هذوما هاك تلقاو ال Classic Editors، تلقاو ال JS Composer، تلقاو WPForms اللي خدمنا به la création de formulaire وما ذكرتهاش خاطر عملنا عليها déjà deux formations معناتها comment créer des formulaires. تلقاو معناتها les ressources نتاع ال création de formulaires. Le processus de sauvegarde هذايا Akeeba Backup خدمنا تتلقاوها معناتها في ال formation numéro 2 هذايا الاخرانيه il y a 11 jours. توا نمشي لهنا la liste des extensions et je vais actualiser. Quand je vais actualiser, ah, oh, déjà il a détecté les femmes une extension اسمها Page Builder, c'est un constructeur très performant par rapport à WordPress. وفما d'autres constructeurs، فما Elementor، فما Divi، فما mais هذا le plus simple. Activer l'extension هذايا، le constructeur de page هذايا، il est très performant. Ça y est, يقول لك welcome, c'est bon. Il a été installé avec succès. تشوفوا معناتها نعاود ديما نذكر راك تخدم على انت فوق ال EasyPHP، معناتها كي انت تنستالي n'importe quelle extension, n'importe quel thème، اذا كان l'installation الاولانيه نتاع WordPress s'est déroulée avec succès على EasyPHP، بعد ما عادش عندك حتى مشكله مع Windows، que ce soit 32 bits، que ce soit 64 bits. انت توا تخدم فوق EasyPHP، ماكش تخدم فوق Windows. Donc, que ce soit كما قلت لكم EasyPHP، que ce soit WAMP، que ce soit XAMPP اللي تحب انت معناتها. Donc لهنا صنع معناتها on a installé et activé l'extension qui نتاع la construction évoluée des pages web اللي هو اسمه JS Composer ولا لهنا اسمه éditeur de page. C'est bon. توا كان نمشي نعمل ajouter page، donc لهنا toutes les pages، je vais créer une autre page. Bien sûr توا يخدم في عوض ال Classic Editors، هو معناتها كان نعمل modifier توا يحل ال constructeur de page جديد. ها نعملو modifier، que ce soit modifier ولا ajouter page. توا لهنا زادت حاجه تو تشوفوها اهو، باش نفسخ ال contenu نتاعي اللي عملته هذا، نجم نخليه راه il va l'adapter، mais انا باش نفسخو. تو رجعت ال page فارغه نتاعي، باش نقول له امشي ل l'éditeur administration. هاي تزادت هذه ما كانتش ثما، éditeur de l'administration تبدل الجمله. شفت mode classique يخدم بال W بال يخدم بال extension اللي هي Classic Editors. كان نمشي éditeur de l'administration يولي يخدم ما عادش بال Classic Editors، يولي يخدم بال constructeur de page هذايا JS Composer. Donc لهنا توا نجمو نعملو des modèles، نجم نقسم ال page نتاعي، نجم نعمل تشوفوا il est très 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 évolué. باش نجي مثلا لهنا نقول له ajouter un élément. شوف لهنا une panoplie de fonctionnalités اللي نجم نزيدوها. Une panoplie de fonctionnalités. نجم نزيد des boutons، نجم نزيد Google Maps، نجم نزيد des vidéos لل page نتاعي، نجم نزيد، شفتوا معناتها تعدينا un niveau supérieur totalement. نجم نزيد des liens vers une page. Donc ما تتفاجعوش، c'est très facile، بشويه بشويه. Donc ما عملت شيء، j'ai installé le constructeur de page JS Composer و je l'ai activé. وتوا نحب نصنع ال page نتاعي بال constructeur de page. Donc je vais ajouter un élément و tout simplement l'élément نتاعي هو c'est un bloc de texte. كيما قبيله directement خدمنا هكايا، كتبنا هكايا في ال mode classique، كتبنا du texte. توا باش نخدمو un niveau plus professionnel، باش نمشيو لهنا نقولو ajouter un élément, bloc de texte. هي بيدها، ما عملت حتى شيء. شقول لي اكتب ال texte نتاعك كالعادة: voici le contenu de ma page d'accueil. Sauvegarder. اهو عملت شيء. من الحاجة الباهية في l'éditeur هذه انك تقسم ال page نتاعك. نحب نحط le texte منه، شوف لهنا، ونحب نحط une، قسمتها على اثنين la page. نحب نحط du texte منه او باش نعمل modifier، باش نكبر شوية ال texte بتاعي. C'est bon. نحب نحط لهنا une image ولا une galerie d'images. Donc لهنا une image، يقول لي choisir l'image. كالعادة باش نحط l'image هذا. باش نقول له حطها لي. شفت لهنا، je vous laisse découvrir، خاطر هو شفت c'est les options، مانيش باش ندور عليهم الكل خاطر باش نخسروا ياسر الوقت، mais نعطيكم les plus importants. حطيت image وباش نقول له حطها لي full، معناتها كامله en pleine largeur. Sauvegarder. Ça y est، معناتها حطيت du texte منه، حطيت لهنا une image. Mettre à jour. نمشي نشوف la page d'accueil نتاعي. هذه راهو نجمو نبدلوها حتى l'image هذيا في ها هو، شفت texte, image. من بعد مثلا ها قوة ال constructeur وين تتبين. نجم je duplique cette هذه ونجي لهنا نقول له dupliquer cette rangée ونقلب من بعد. شفت ال travail باش يولي plus professionnel. نجي لهنا نقول له لا، حط لي من بعد image منا و texte من. شفت القوة نتاع l'éditeur constructeur. ونبدل juste l'image. Ajouter. نقول له شوف لي toutes les images، نقول له بدل لي هذه. Sauvegarder. Mettre à jour. شفت عملت texte, image ومن بعد image, texte. Donc je vais actualiser ma page. عندي شفت texte, image, image, texte. ما نتفاجعوش. Donc باش نزيد لهنا في الاخر ajouter، نحب نزيد un bouton. ال bouton هذايا نحب اسمه مثلا vers Facebook, vers notre page Facebook. نحط l'URL نتاع ال page نتاعي www. انا تو باش نحط une URL vide ونقول له نحبو ال couleur نتاع ال bouton، شفت كيفاه en vert، ونحبو l'alignement في ال centre. خليكم ديما تكتشفوا les options. C'est bon. Mettre à jour. نجي لهنا j'actualise. ها هو ال bouton تاعي. Donc نجم راهو من بعد نعمل، اذا كان بعدو على l'image، راهو constructeur il est très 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 puissant. نجم نقول له زيدني قبله un espace لو séparateur texte ولا ثم séparateur ligne ولا ثم séparateur ligne normale ولا ثم séparateur vide. كان نلوج عليها لهنا séparateur vide تو نلقاها séparateur vide, espace de texte, espace او espace vide. زيد un espace vide, شفت كيفاه, de 32 pixels. نجم je le définis, l'espace هذاك, espace vide de 64 pixels. Donc زدت قبل ال bouton un espace, mettre à jour ونشوف لهنا mon image. طب شوف ال bouton هبط de 64 pixels. نجم نزيد des tableaux, نجم نزيد un bouton j'aime sur juste تعطي l'URL نتاع ال page نتاعك في ال site. معناتها تنجم تزيد du HTML brut, معناتها انت عندك un code HTML bien معناتها bien défini تحب تافيشيه في ال page نتاعك d'accueil. انت صنعت code HTML تحب تافيشيه لهنا, تقول له نحب نزيد HTML brut وتحط له ال code HTML. تنجم تزيد Google Maps, تنجم تزيد des camemberts, puisque نخدموا مع ال troisième année SI, نخدموا des camemberts. هاهم نقول له لهنا valeur 50%, l'unité. Donc نزيد ما نحبش ندخل خاطر راهو باش نضيعوا ياسر وقت. من بعد في les options تشوفوا معناتها comment vous allez définir le camembert, كيف باش تزيد des graphes. Donc لهنا كل مرة on peut tester واحدة منهم معناتها هل les options معناتها fournies par le constructeur de page. والحاجة الباهية اللي تنجم tu définis la structure de votre page كيما تحب. مثلا لهنا نحب ما عادش en deux, une rangée en deux colonnes, لا نحب en trois colonnes ونحب نحط image منا وال texte في الوسط وال image الاخرى منا ونحب ال texte اللوطاني يجي dans une seule rangée. شفت وليت نخدم في ال développement web un niveau plus avancé. وهذا الكل قاعد نصنع في ال site نتاعي من غير لا PHP لا MySQL, خاطر هذه c'est une couche super معناتها couche معناتها نتاع كيما نقولوا what you see what you get. معناتها vous pouvez directement utiliser le constructeur. C'est une page جديدة هذه مثلا la dernière page que je vais créer, page produit مثلا, page produit, ونعملوا ajouter un élément ونحطوا des images. باش نحط la même image توا. Donc لهنا باش نحط la page معناتها la page produit. نتصوروا هذا c'est un produit اللي تبيع فيه ال société. Définir. كالعادة ما ننساوش كلمة لهنا full image. شفت لهنا ونحط تحت l'image هذيا باش نزيد تحت l'image un texte, un bloc de texte ولا une en-tête كيما تحب. ال texte لهنا نسميها مثلا produit 1, هذايا باش نسميها mon premier produit, sauvegarder. وباش نقسم ال page نتاعي على ثلاثة كيف هكا وما عادش توا نعاود image 2, produit 2, image 3, produit 3. Donc il suffit que je duplique l'image هذه نهزها لهنا, je duplique هذايا نهزها لهنا, juste نعمل له modifier image, modifier texte, هذا يولي produit 2. Bien sûr حقني راني كبرتها معناتها حطيتها en gras, حطيتها au centre هكايا اكبر شويه. Sinon je duplique le produit 3, je duplique le produit 3. Produit numéro 3. هذه je vais la dupliquer, نحطها لهنا ونحي القديمة ونبدل لهنا produit 3. Produit 1. Sauvegarder. Publier. J'ai publié une page de produit. باش نعمل تو؟ Est-ce que في ال site باش تظهر لي؟ يا زملاء، est-ce que في ال site باش تظهر لي؟ شنو ناقص باش تظهر لي؟ نعملو récapitulation. J'ai créé une page produit. ما ظهرتليش في ال site، باش نعمل باش تظهر لي؟ تزيدها لل menu, non? Le lien vers le menu. Donc, باش نمشي لهنا apparence menu. Apparence menu. هو il a détecté اللي فما page هيك تصنعت جديدة اسمها produit. Donc, ajouter au menu. تزادت، نحطها مثلا بعد la page présentation. Enregistrer. Ça y est. نمشي j'actualise mon site. نلقى la page produit, je clique. نلقى les trois produits نتاعي. ونجم bien sûr نعمل des pages اللي كي ننزع على ال produit يدخل نشوف un descriptif de ma page, de mon produit numéro 1, numéro 2, numéro. فما حاجه باش نستاليوها زاده كيما le classic editors. تشوفوا لهنا les widgets معناتها داخله بعضها. Donc جات WordPress صنعت classic editors و classic widgets باش تنجم تخدم بال éditeur classique وبال constructeur de widgets القدم اللي جاو قبل la version 5, tout simplement. راني فسرت لكم علاش نخدموا بال classic widgets و classic editors. Donc لهنا باش نتيليشارجي ال classic editors, classic widgets، هذايا باش نتيليشارجيها، هي classic widgets, télécharger. معناتها اول ما نانستالي ال site نتاعي نانستالي classic editors, classic widgets directement. Donc je vais installer. هبطتها ال classic widgets، ها هي, ajouter. قبيله هزيتها وعملت لها extraction، المره هذه باش نستاليها منه. Choisir لهنا باش تمشي للبيرو، لوج classic widgets هذيا, installer. C'est bon، شفتها قاعدة تنستالي. كايني انا هزيتها وعملت لها extraction كيف قبيله كيما عملت مع ال classic editor و JS Composer. Donc activer l'extension, ça y est, ça y est. Donc لهنا كي باش نمشي widgets تولي plus simple كيما القبيله. Donc c'est simple هاكا، شفت كيفاه؟ لهنا باش نزيد des widgets، باش نزيد des blocs معناتها لل site نتاعنا. معناتها كي normalement ال template هذا il ne propose pas des widgets في ال footer نتاع ال site, il propose juste des widgets في معناتها des widgets à côté. معناتها هو il propose juste des widgets لهنا نجمو نحطوه هكا هو. Sinon كان جاي proposer مثلا، تنجم انت تختار template فيه des widgets تنجم تحطهم لهنا و des widgets تحطهم لهنا. وقتها كي تمشي ال widgets تلقى مثلا sidebar وتلقى footer. Mais هو ال template هذا انت وال template انت واللي صنع ال template. Donc juste لهنا il a proposé ان نحطوا des widgets معناتها à côté, mais كان واحد فينا اختار un autre template ينجم يحط des widgets في ال bas de page يلقاها باسم footer. Mais لهنا مثلا باش نزيد widgets, une image comme widgets، نحب نزيد في à côté لهنا une widgets. Donc نقول له image, ajouter le widget. هاي تزادت image, je choisis l'image. هاي تزادت في ال sidebar, je choisis l'image. باش نقول له حط لي l'image هذه ولا je peux télécharger une nouvelle image, ajouter. ولهنا باش نحط مثلا la société Info Plus, c'est comme si هذيك l'image نتاع ال société, la société Info Plus, enregistrer. اما انا ما نحبهاش اخر واحده، ال bloc هذاك اللي زدته ما نحبوش اخر واحد كيما هكا. هاكا اخر واحد نحب نحطو اول واحد. هذوكم ce sont juste les widgets، ماهمش des pages، ماهمش des articles، mais des blocs اللي نزيدهم un peu، معناتها نزيدهم في ال site، que ce soit معناتها à côté، que ce soit في ال footer نتاع ال page هذايا. Brièvement, c'est quoi un widget? C'est un bloc que je peux ajouter, donc لهنا que je peux ajouter في des emplacements bien définis في ال site نتاعي. Je vous laisse معناتها découvrir, juste فسرت لكم brièvement c'est quoi un widget. باهي، بالله توا قبل ما نكملوا نخدموا نشوفوا كيفاه بعد التلميذ كمل خدمته لهنا. معناتها je vois que c'est important اني نعاودها. هو لهنا الكامونبير معناتها بالكبير، mais j'ai pas défini les secteurs نتاع قبيله. En tout cas، التلميذ نتاعي بعد لا كمل خدمه يحب يكمل خدمته في الدار، ولا العكس، قاعد يخدم في projet مديتهولو، قاعد يخدم في الدار ومش يجيب لي خدمتي، qu'est-ce qu'il peut faire? فما une extension qui permet de effectuer la sauvegarde نتاع ال site نتاعي، مديتها لكم زاده، اسمها Akeeba Backup. نحاولوا نخدموا ب la version 7.1. هذيا déjà هبطتها، donc نشوفها في البيرو، هيا formation WordPress، Akeeba Backup WordPress. باش نخدم ب la version 7.1. هما juste c'est la même، نفس ال fichier، mais باش نخدم ب la version 7.1. Donc باش نعمل له copier ونجي كالعادة في ال site 1. أنا نخدم على ال site 1، site 2 مازال vierge فارغ. Site 1، WP Content، plugins، ونعمل له coller نتاع ال fonctionnalité qui va nous permettre de créer une sauvegarde automatique en un seul clic d'une façon simple بالنسبة للتلميذ، بالنسبة للأستاذ. حتى أنت خدمت un projet تنجم تعمل له un backup، وال backup هذيك تنجم احنا réellement كي باش نصنعوا un site web باش نعملوا، باش نخدموا ال site web نتاعي en local هكا. معناتها تجي société تقول لي اعمل لي un site web، نصنع لها site web en local على الماكينه نتاعي، بعد نعمل backup، une sauvegarde automatique نتاع ال site نتاعي، وال backup هذيك نهزها لل hébergeur ونقول له ها هيك backup نتاع ال site نتاعي، اعملها hébergement sur un serveur web réel. هكايا هو، هكا احنا نخدموا زاد، فهمت كيفاه؟ Donc qu'est-ce que je vais faire? هزيت ال Akeeba Backup، حليتها لهنا، donc extract here باش نستاليها. Donc هي la fonctionnalité déjà je l'ai، حليتها، ونجي لهناك العادة extension installer. Ça y est, il a détecté اللي فما une nouvelle extension qui a été extraite معناتها في ال dossier plugins، وباش juste باش نقول activer cette extension. كايني l'installer في l'Acronis لل Windows تو، c'est tout simplement هذا هي الحكايه. Donc ça y est, je l'ai activé. ظهر منيو جديد اسمه Akeeba، ما كانش موجود. كي désactiver يختفي المنيو هذاك. Donc Akeeba, c'est bon. اول ما تحلها اول مره، كيما l'installation de WordPress، باش يقول لك اول مره، مره بركه باش تجي هذه، باش يقول لك je vais tester les performances نتاع ال serveur نتاعك اللي هو ال EasyPHP serveur web. باش يقول لك معناتها pour que je puisse، هذه تجي مره واحده، pour que je puisse effectuer une sauvegarde automatique sans erreur معناتها de votre site web, il faut que j'essaye de tester les performances de ton serveur, les performances تاع ال processeur نتاعك, les performances تاع serveur web et base de données, pour que le processus de backup معناتها soit من بعد انا كي نعمل backup نتاع ال site نتاعك، l'opération elle va se dérouler، ما فماش هكا time معناتها يعمل plusieurs requêtes لل EasyPHP وال EasyPHP temps de requête dépassé وكا الحكايات نتاعك اللي نعرفوهم نتاع ال EasyPHP. Donc لهنا مره واحده، دوب ما تحلها اول مره، il va effectuer un ensemble de tests de requêtes باش يشوف. La rapidité de votre machine, باش يشوف la rapidité du serveur web, وهو من بعد يسجل automatiquement les résultats اللي عملهم نتاع les tests اللي عملهم، وهكاك يقوم لنا بال processus de sauvegarde sans aucune interruption, sans aucune erreur. Ça y est. حاجة بركة، نجم توا نعمل backup now directement, il va هكا one click backup، معناتها en un seul clic تصير la sauvegarde de tous les fichiers, de toutes les configurations, de toutes les pages, de tous les articles في ال site نتاعي و en un seul clic. Mais juste لهنا حاجة بركة زاد، مرة واحدة باش تتعمل تدخلوا ال configuration. هو par défaut l'archive اللي باش يصنعها يحط لها l'extension .gpa, c'est une extension propre à lui باش معناتها protection contre les virus. ماك تعرف les virus ياسر يضربوا ال point zip. هو يحب ثم extension صنعوها اسمها .gpa, mais انا باش نقول له لا، ما تعمليش l'extension gpa. في ال configuration هاي، في ال configuration مره واحده زادت تصير كيما ال test اللي عمله. في ال configuration نقول له لهنا نحب l'archive اللي باش تصنعو sous forme de format zip باش انا نجم نهزو ون extractيه tout simplement. Donc save and close, ça y est. كهو تو كل شيء حاضر. Je peux effectuer une sauvegarde en un seul clic. Backup now. يقول لي حط اسم l'archive هيك backup taken on Saturday le 11 décembre، باش نعرف انا نجم نعمل plusieurs sauvegardes. نعمل sauvegarde le 11, sauvegarde نزيد نقدم شوي في خدمتي نعمل sauvegarde le 12، نزيد نقدم شوي في خدمتي نعمل sauvegarde le 15 et cetera، وهكاك عندي plusieurs versions de mon site web. Donc باش نقول له backup now. هو قاعد يلم في les fichiers الكل، يلم في les extensions الكل، يلم في ال base de données، يلم فيهم الكل، وقاعد يصنع في backup نظيفة en un seul fichier نتاع tout le site نتاعي. C'est bon, backup completed successfully. Donc لهنا عندنا قالنا شوفوا les backups نتاعكم، خاطر ينجم راهو نعملوا plusieurs backups. Donc عندي ال backup نتاعي, ça y est. شوف تو كان نخرج من هنا ونعاود ننزل على Akeeba Backup، ما عادش باش يطلب مني ال processus هكا نتاع le test وكذا، directement يجيني la page d'accueil, ou bien نعمل backup now, ou bien نشوف les anciennes backups que j'ai effectuées. وهكاك حتى كل étape التلميذ خدمها تعرف بين نهار خدمة ال backup. تحب ترجع اول séance تشوف le 11، بعد يعمل backup اخرى باش تشوف ال séance اللي بعدها، بعد تعمل backup اخرى باش تشوف les étapes d'évolution de son projet. Je vais télécharger, juste تقول له télécharger le backup. باش يقول لك oui التلميذ معناتها بعد ما يكمل ي téléchargerها ويحطها على البيرو هيك le 11 12 2021, 59 mégas, démarrer. Ça y est. تو باش تسكر كل شيء مادام عندي backup. ها هي ال backup نتاعي، ها هي ال backup نتاعي. باهي، نتصور من بعد معناتها جاو groupe اخر فسخوا خدمته. هاو عندي site انا هو قاعد يخدم على هذوما، نتصور معناتها groupe اخر فسخ له خدمته تو. Donc ها je vais effacer كل شيء، ها كل شيء. جاو تلامذة اخرين مسوا له خدمته، فسخوا له خدمته الكل. ما يقلقش. باش نمشي توا زاد لل base de données، لل phpMyAdmin، باش نفسخ la base de données، معناتها اللي خدمته توا من اول formation لتوا باش نفسخه. شفت لهنا ولا نتصور ماكينه جديده، قعد في séance في ماكينه ومن بعد مشى الماكينه بعمره لا خدم عليها حتى تلميذ، ما ثم حتى ادنى مشكله. باش نفسخ les deux bases de données، باش نرجع كل شيء vierge كايني من اول مره. Donc les bases de données باش نفسخ لهنا. Les bases معناتها فسخت les bases، فسخت les fichiers، كل شيء. ها c'est bon، كايني ماكينة جديده. التلميذ توا باش يجيب لي ال backup نتاعو، قال لك ها هي ال backup نتاعي. نقول له ما فما حتى مشكله، juste تمشي لهنا nouvelle base de données. قبيلة سميتها site 1 je crois، توا باش نسميها projet 1، ما يقلقش زاد، معناتها projet 1 ولا projet محمد. محمد je vais donc ما يقلقش، projet محمد هذا اسم ال base نتاعي. Donc je vais le copier. Qu'est-ce qu'il doit faire l'élève، que ce soit في القسم ولا في الدار؟ يهز ال backup اللي عملها copier ويهزها يجيبها كالعادة في ال WWW نتاعك. Donc coller، ça y est، ويحلها. Donc هو عمل ال backup تاعو حتى في flash disque، يجي في ال classe يحلها ال backup. Donc ال backup هذيك باش نسميها كالعادة projet محمد، puisque la base de données تنجم تسميها أي حاجة. مثلا باش يحط اسمه محمد، normal ال base سميها projet محمد واسم التلميذ محمد، c'est bon محمد. Donc هو اش باش يعمل؟ باش يمشي il va déployer cette backup. كيفاه؟ كيما ال processus d'installation الاولاني اللي عملناه. Donc open dashboard، باش يمشي لل web local نتاعو، باش يلقى le dossier محمد، قبيلة سماه site 1 توا محمد، ما فما حتى مشكلة. لهنا شوف كي ينزل erreur lors de la base de données، خاطر il faut معناتها توا configurer ب les paramètres جدد. Donc باش نقولوا له لهنا slash محمد slash installation. هاي ال Akeeba Backup، شفت القوة نتاعها وين؟ لهنا ما نخزرولوش، هذايا les tests اللي عملهم. Suivant، هو ديما suivant suivant، ما تمس شيء. Suivant juste باش يحط les paramètres جدد اكا هو، الباقي كل suivant. Donc ما يتبدلش ال root، ما يتبدلش le mot de passe، juste la base تتبدل. ال base سميناها لهنا projet محمد. Donc copier باش يعطيه اسم ال base الجديد. Suivant معناتها حط juste اسم ال base الجديد. Suivant، شفت قاعد يرجع في ال base de données automatiquement WordPress. Ça y est، suivant باش يقول له WordPress كان تحب بدل اسم ال site ولا لا، مش باش يبدل حتى شيء. Donc ما يلمس، بدل l'administration كان نسيتو، non مش باش نبدل حتى شيء. Suivant، شفت مع في ال processus d'installation عطيت كان اسم ال base الجديد اكا هو، ما تمس حتى شيء. Donc لهنا هاكا باش يبدل كان اسمه، شفت c'est intelligent راهو Akeeba، كان les liens تحت site 1 باش يتبدلوا تحت محمد، كان donc باش يبدل اي حاجة ب les paramètres جدد، تقول له oui بدل لي. Ça y est توا يقول لك ça y est كل شيء عملت له ال configuration بالصحيح، فسخ le dossier d'installation et tu peux visiter ton site web. وهكاك استرجعت الخدمة اللي فسختها الكل. Donc هاكا رجع التلميذ خدمته الكل جابها لك. هذا ال processus هذا يتسمى one click backup، مع sauvegarde automatique en un seul clic. وهكاك ينجم يهز خدمته من poste ل poste، ولا يهزها كانت في ال poste يهزها sur internet باش يوريها للتلامذة الكل، ولا انت تخدم خدمة وتعملها la sauvegarde وتفرقها على التلامذة بال processus de backup. Donc تسهل لنا ياسر le processus de partage نتاع وال collaboration نتاع الخدمة entre élèves ولا entre prof et élève. que علاش احنا نذكركم نخدموا بال WordPress؟ خاطر نجموا نخدموا كل شيء en offline، ويكمل معاهم la création de formulaire en offline، ومن بعد في اخر ال séance، اخر الخدمه نتاعو الكل، يعمل la sauvegarde ويجيب لك ال backup، معناتها باش تقيمها انت في اخر ال semestre. وهكاك كنا معناتها خدمنا tout un site web avec toutes les pages. كما قلت لكم، معناتها تنجم تاخذ un scénario pédagogique، تطلب منه ياخذ une société موجوده réellement ويعمل لها un site web، معناتها accueil، présentation، boutique، contact، فيه un formulaire de contact، وهكاك يكون scénario pédagogique متكامل sur toute une معناتها sur tout un semestre. وفي اخر ال semestre يصير التقييم معناتها نتاعو. و en plus de ça تعلمنا ال collaboration، معناتها تنجم تقول تلامذتك par deux، par trois ولا individuel كان يحب. ان شاء الله تكون واضحه الامور. Merci سي ياسين. Merci à tous ceux qui sont avec nous. J'espère que cette formation a bien répondu à vos questions.